Bicí bicí báiyain ókkole nizor górwali ókkollói zorurot fura gorédde eçé lamba lamba cómot der, éilla gaa mazé bodder bicí gorí, éndilla dóro goríyoré thélan marer, ziyánor duara maiyafualla hoctho ór, tokolif ór, ziyánolla maiyafuattú fet hóraf óiyoré dhaktor loi dahá gorá forer. Maiyafua biyaraimma ói zargói, maiyafua ocánti ola ói zargói, maiyafua betarttú telák loi felibálla toiyar ói zargói, telák nodile taré intú dáiyore ar zon óiyoré zargói. Eén hoiyóre ekkán hotá hoiyé, añáttu bicí fet fuijjé hotá yián fúniyóre. Waaki hotá yián sóhi. Añára morotfuain ókkolóttun íinoré ehsas gorá noza, íinoré héyal gorá noza, nizor górwalilla zorurot fura óibar cómot hoctho ór ki noór, honó tokolif ór né náki aram ór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل، يوشك أن يفارقك إلينا. رواه الترمذي وابن ماجه والطبراني. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam murubbi ólor dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore hás gorí aram rakíballa dua gorír. Yárfore Allah tabarak wa taalar ocimana beintaha cúkuriya gorónor baade Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam murubbi ólor cúkuriya gorír. Ettefak ettehad sáñte tákiyóre Quran hadisor boyan ókkolore din bodin fúniyóre amol goródde yíanor uore Allah añára beggúnore sámne yían ettefak ettehad tákiyóre Quran hadisor hotá fúniyóre amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añár hañsé uggúa hadis foóñsaiye, Hafez Soidullah sáb yó foóñsaiye, añár cágirid, yárfore añár hás cágirid Moulana Solimullah sáb, íba yó foóñsaiye. Ze hadis sóhi hadis buli hoiyé, Tirmizir maddé, Ibnu Majar maddé, Tabaranir maddé hadis íba aiccé. Hadis íba rewayat goríyar nam óilde Hozorot Muaz bin Jabal roziyallahu taala anhu. Muaz bin Jabal roziyallahu taala anhu rewayat gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hode hoiyé de, kimoti hotá, maiyafuain ókkolólla buliyóre hás gorí, ki hoiyé, لا تؤذي امرأة زوجها, fírista ókkole hoóde, duniyar maiyafuain ókkolore fírista ókkole hoóde, ó maiyafuare, ze maiyafuaye cóhorore hoctho de, tokolif de, solasol loi tokolif de, hotábattar loi tokolif de, zorurot fura goittó saile zorurot fura goittó no de, zubane dóro hotá hoó, endilla maiyafua zin asé, ínore bóle fírista ókkole hoóde, لا تؤذي امرأة زوجها, ó maiyafua, tui tor cóhorore duk no dis, hoctho no dis, tokolif no dis, في الدنيا, duniyar maddé. إلا قالت زوجته من الحور العين. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó maiyafuain ókkol, tuáñra tuáñrar cóhorore duniyar maddé tokolif no diyó, hoctho no diyó. Duniyar maddé tokolif hoctho cóhor ókkolore don yían háram. Héndilla cóhore yó maiyafuare tokolif don, hoctho don yíano háram, nazayes. Ottó yían hotá hoódde, dozi maiyafuaye dozi cóhorore tokolif de dóile, tokolif de de hotá hoó, hoctho lage de éndilla hotá hoó, perecani lage de éndilla hotá hoó dóile, إلا قالت زوجته من الحور العين. Zará morotfuaindor zouja ókkol asé, bouain ókkol asé, húre in ókkol asé, e húre in ítara hoóde fírista ókkole, e húre in zin maiyafuain ókkol Allaye foida goijjé. E ki hoóde, morotfuain ókkolore Allaye jannotor maddé húr dibo hoiyé, e húre in íne hoóde, لا تؤذيه, ó maiyafua, tui tor cóhorore tokolif no dis, قاتلك الله, tui zodi tor cóhorore tokolif dódde óile, أي لعنك الله, Allah tore laánot goribo. Tui tor cóhorore tokolif no dis, hoctho no dis, tor cóhorore tui tokolif dódde óile, hoctho dódde óile, Allah tore laánot goribo. Hóde kiyár fore hóde, فإنما هو عندك دخيل. فإنما هو عندك دخيل. Hóde becók morotfua íba tor hañsé meheman hísafe asé de. Duniyar mazé tui zeggúa cóhar loiyós, cóhar íba tor hañsé meheman hísafe asé de. Íba hákikotor mazé añárar cóhar bonibó sámne zaiyóre jonnotor mazé aiyóre. Duniyar mazé tuáñr hañsé íba meheman hísafe asé de, mehemanore zeilla maincé duk no de, hoctho no de, mehemanore kodor goré, mehemanore ekram goré, tuiyó tor cóharore ekram gor, izzot gor. Hóde يوشك أن يفارقك إلينا. Hóde korib hé, ankorib, hom muddotor mazé, أن يفارقك, íba tottún farek, tottún juda ói zaibói, إلينا, tottún juda óiyore íba añárar hañsé aái zaibói. Tuáñr cóhar tuáñttú sira óiyore, tuáñttú juda óiyore, jonnotor mazé añárar hañsé aái zaibói. Ei hísafe íba asól añár cóhar. Ar tuáñr hañsé íba meheman hísafe asé de duniyar mazé hoyek bosór. Tuñí íbare hoctho no diyó, tokolif no diyó, hoctho don, tokolif don yían háram, en hoódde. Ar sáte sáte cóharore tokolif don yían óilde Allar naformani. Allar naformani goródde óile maiyafua íba akki jahannamot zaibar ehtimal asé. Cóharore naformani, naraz gorón mani Allaré naraz gorón. Lasor bade maiyafua íba cóharore naraz goillé, Allaré naraz goillé maiyafua íba jahannamot zaibar ehtimal asé. Etolla kintu íbattú amotto jahannamottú niyoliyóre jonnotot aiyóre cóharor lot faite bout deri laibó. Cóhar loi maiyafua loi sira ói zaibói. Hé cóhar íbare fai felibó de hone, jonnotor hóre in ókkole fai felibó. Ot faiyé né hotá? Toi etolla ei hísafe hás goríyore e hádisor mazé maiyafuain morotfuain dini fathire hotágan nosiyot gorédde Allar nobiye, tuáñra cóhar ókkolore tokolif no diyó, maiyafuain ókkol. Cóhar ókkole dile duk fa de héndilla hotá no hoiyó. Cóharore hoctho fa de héndilla gorí no soliyó. Cóharor dilot perecani aiyé de héndilla gorí no soliyó. Éilla morotfuain ókkololla buli asé de, tuñí tuáñr bouwore hoctho no diyó, tokolif no diyó. Tuáñr bouwore dile duk fa de héndilla hotá no hoiyó. Tuáñr bouwor dilot perecani aiyé de héndilla gorí no soliyó. Ot faiyé né hotá? Allah añí onora beggúnore e mutabek amol gorit faribár lai toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Beci afsusor hotá, onorar hoité corom lager, ekkán hotá hoité mone hoór. Ekzone hásor mazé hoódde, uggúa Allar bondi, uggúa maiyafuaye hásor mazé mesej dedde, hoódde, "Uzur, morotfuaindor bútore beci hóraf morotfuain asé." Añí hoódde, "Keén asé?" Hoódde, "Añáttu onor hoité corom lager de." Añí hoódde, "Hoón fari, añí fúni sai." Hoódde, "Uzur, añár cóhare ratiya dabai estemal goríyore, hoódde añáre 2-3 gónta, 1 gónta añár loi zururot fura gorí, ziyán añí bordac gorí no fari, ziyán añár mazé bická mori zaito mone hoór, íbattú telak magile telak ó no der." Endilla zulum gorédde añárar báiyaindor bútore éilla morotfuain ó asé, en hoódde. Allahu Akbar. Bordac gorí no fari añáre mesej di fetháiye de. Hás gorí Allah tabarak wa taala añí onoráre nizor maa boinain, íba tuáñr bou no, íba tuáñr boin tuñí en mone goró. Híbare zulum goródde no, tuáñr boinore zulum goródde en mone goró. Allah añára beggúnore nizor górwali ókkolore zulum no goríyore, rahám goríyore, íba eggúa añár dini boin, íba eggúa añár Islamor boin, íba añár duk cúk sóiye, íbattún ar añár faida sóiye honó kiyé nái. Hotá inore dilor bútore aníyore nizor górwali ókkolore zulum no gorí, éilla górwali yó cóharore zulum no goríyore, bái boinain dur dur gorí tákiyore, sáhabiyana, nobiyana zindigi gorí faribálla Allah añárar maa boinaindore, bái boinaindore, añára beggúnore Allah one toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Giyá madde yar 2 mac 3 mac age óit fare, YouTube or madde goillí de ére dekídde uggúa maiyafua, Bangali maiyafua, maiyafua íbaye hoódde, "Ó morotfuain ókkol, ó morotfuain ókkol, tuáñra ze niki tuáñrar bouwor gaar uore uçíyore zendilla gorí zururot fura gorór, zendilla gorí gaar madde boddor, híin ekkána gorí tuáñr gaar uore goittó bóliyore keén lagitó tuáñttú tuñí buzí faittá. Tuñí mone goródde íballa honó hoctho noór, honó toklif noór en mone goródde néki? Noó, noó, noó. Íballa bicí hoctho ór, bicí toklif ór. Hítalla hoódde tuáñra hás gorí báiyain ókkol, zará bouwor malek óiyo, báiya báiya hoódde, zará bouwor malek óiyo, ó báiyain ókkol, onorá hás gorí, onorár fotá dóri hoóir, onorá nizor górwalír loi zururot fura goitté, hás gorí óre ekkána gorí híbar ar rahátoré saiyó, íbar aramoré saiyó, íballa honó hoctho ór né yían saiyó. Íballa honó tokolif ónna yián saiyó, tuáñr zorurot fura gorár mazé. Zorurot fura gorár mazé maiyafua tokolif ófan gorí zorurot fura goittó mone hoilé fare morotfuain de. Maiyafualla tokolif nófan goríyoré, aram ófan gorí héndilla gorí zorurot fura goittó mone hoilé fare. Olekin añárar bicí bicí báiyain ókkolottu hoóde elóm nái de yíanollá. Ar zonoré zulúm goillé keén de, ar zonoré hoctho dile keén de, ar zonoré hoctho dile zulúm goillé yían háram de, yíanor elóm nái de yíanollá. Bicí bicí báiyain ókkolé nizor górwali ókkollói zorurot fura gorédde eçé lamba lamba cómot der, éndilla gaa mazé bodder bicí gorí, éndilla dóro goríyoré théng marer, ziyánor duara maiyafualla hoctho ór, tokolif ór, ziyánolla maiyafuattú fet hóraf óiyoré dhaktor loi dahá gorá forer. Maiyafua biyaraimma ói zargói, maiyafua ocánti ola ói zargói, maiyafua betarttú telák loi felibálla toiyar ói zargói, telák nodile taré kintu dáiyore ar zon óiyoré zargói. Ene hoiyóre ekkán hotá hoiyé, añáttu bicí fet foijjé hotá yián fúniyóre. Waki hotá yián sóhi. Añára morotfuain ókkolóttun íinoré ehsas gorá noza, íinoré héyal gorá noza, nizor górwalilla zururot fura goríbar cómot hoctho ór ki noór, honó tokolif ór né náki aram ór, yíanoré héyal diyan. Hé hísafe hás goríyoré añára nizor górwali óloré yó zulúm nogoijjúm. Bicí bicí añárar maa bóinain ókkole hoón, baf maa loon nofar, bái bóinain loon nofar, tuñí cóhororé saiyóre bidecór mazé cómot háñçadde. Héilla bicí bicí báiyain ókkole maa baf loon nofar, bái bóinain loon nofar, tuñí bouwóre saiyóre cómot háñçadde. Hítalla bouwóre yó maiyafuattú bicí kodor, bouwóre yó cóhorottún bicí kodor gorá foribó, bicí rahám gorá foribó. Zururot fura gorát, hotábattárat, hoctho noóde, tokolif noóde, é torika loiyóre ki gorá foribó, raká foribó, sola foribó. Éndilla bouwóttuno nizor cóhore dile duk fa de, éndilla hotá nohói, dilor mazé perecani aiyé de éndilla gorí nosoliyóre cómoré háça foribó. Islam dormoye yián cíkka diyé, hádis ibár mazé yó hotá yián hoiyé diya. Ó maiyafuain ókkol, tuáñra tuáñrar cóhor ókkolóre tokolif nodiyó, hoctho nodiyó duniyait. Kiyá íba tuáñr hañsé meheman, íba tuáñttún kessú cómot baade íba ki hoóde jonnotor mazé zaile húre ain ókkolor malek ói zaibogói íba. Íbattú bicí bicí górwali ókkolóre mili zaibogói. Ítalla tuáñr mehemanore tuáñra kodor goró hoódde. Allah tabarak wa taala añí onoráre hás gorí e hádis ibáre sámne rakíyoré hás gorí maiyafuaindór gaa óilde bicí norom, morotfuaindór gaa óilde bicí dóro. Tetele nizor acá zobar duara, nizor solasolor duara, zururot fura gorár duara, añár bouwólla honó hoctho ói zargói né, tokolif ór né, añí dabai estemal gorí de yián Allah sóhi ór né, Allah edde Allar nobiye de honó dabai estemal goittó nohó. Tuáñr Allar mazé zeddúr taakot diyé, bála hána faní háiyóre za tui zururot fura gorít faro, zettún faro, 5 minit faro, 10 minit faro, tui goró. Híano maiyafuar lehás goríyoré, maiyafua yían bordac gorí fare né nofare saiyóre goríba de. Fottí dino noó yían. Dine zon rozamondi óiyoré, dine zon rozamondi óiyoré, toiyar óiyoré, ódde óile óibo de. Maiyafuare boladuri gorí, mojbur gorí, biyaram óiye de óile biyaram naram nosai, éilla gorí yó noó. Ótfaine ze. Hás gorí ei hísafe Allah tabarak wa taala añí onorar hotá inore fúniyoré amol gorít faribálla toufik dan gorók. Amin ya rabbal alamin. Sáte sáte yíano yad rakók, kitab hamma lekédde, dhaktori lainor maddé, tibbe nobobir maddé lekédde, adabe mubacarator maddé, endilla dabai estemal gorí zururot fura gorá, yíanor duara maiyafua morotfuattún bicí boro boro biyaram ó, yíano leikké. Hoóde tuáñttú mone hoiyé de óile bosóre 6 mace azzulaiyóre éilla dui mottó tuñí éilla dabai estemal gorí goillé éilla goró, tuñí yíanoré hoóde adot nobanaiyó. Zodi éilla adot banai félaiyó de óile, e dabai hái zururot fura goródde yíanor duara maiyafua morotfua bicí boro boro biyaramor maddé fori zagói. Kiyá? Dabai yíanor maddé boóut dhoilla bic ókkol miyaiya táke hoódde. Ótfaine ze hotá yá. Ei hísafe hás gorí Allah añí onorar hotá inore fúniyoré amol gorít faribálla, ekzonore ekzone tokolif nodi, hoctho nodiyoré, bái boinain dódul gorí tákiyoré háyator hárait faribálla Allah tabarak wa taala añí onora beggúnore toufik dan gorók. Amin ya rabbal alamin. Allar hókum nobir torika loiyoré háyator hárait faribálla añára beggúnore Allah toufik dan gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.